Język angielski, najlepszy sposób nauki czasowników nieregularnych, posegregowanych w zależności od wzorów. Część 11. Tutaj przygotowałam dla Was fiszki czasowników nieregularnych, które posegregowałam w zależności od wzoru, co powinno pomóc Wam w ich opanowaniu. Na końcu znajdziesz całe zdania z ich użyciem. Proszę, daj znać, jak moje fiszki sprawdziły się w nauce czasowników nieregularnych. Uważam, że ten filmik będziesz musiała powtórzyć wielokrotnie. Jestem jednak pewna, że pomoże on w opanowaniu czasowników nieregularnych. Powodzenia. Powtarzaj za mną. Cost. Cost. Kosztować. Past simple. Druga kolumna. Cost. Cost. Past participle, cost, cost. Czasownik kosztować, proszę powtarzaj za mną, cost, cost, cost. Jeszcze raz, cost. Cost, cost. To, present simple, cut, cut. Kroić, ciąć. Past simple, druga kolumna, cut, cut. Past participle, trzecia kolumna, cut, cut. Czasownik kroić, ciąć, cut, cut, cut. Jeszcze raz, cut. Cut, cut. Three, present simple, infinitive, hit, hit. Uderzyć. Past simple, hit, hit. Past participle, trzecia kolumna, hit, hit. Czasownik uderzyć, powtarzaj za mną, hit, hit, hit. Jeszcze raz, hit, hit. Hit. Past simple. Heard. Heard. Ranić. Past simple. Druga kolumna. Heard. Heard. Past participle, heard, heard. Czasownik ranić, hurt, hurt, hurt. Jeszcze raz, hurt,
Hurt. Hurt. Present simple, infinitive, let. Pozwolić. Let. Let. Past simple, druga kolumna. Let. Let. Past participle, trzecia kolumna. Let. Let. Czasownik pozwolić, wszystko razem. Powtarzaj za mną. Let. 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 Jeszcze raz. Let. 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 Wszystko tak samo. Six. Present simple infinitive. Put. Put. Kłaść, położyć. Past simple. Put. Put. Past participle. Put. Put. Czasownik kłaść, położyć. Put. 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 Jeszcze raz. Put. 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 Seven. Present simple. Czasownik read. Read. Czytać. Past simple, druga kolumna. Read. Read. Past participle, trzecia kolumna. Read. Read. Wszystko razem, powtarzaj za mną. Czasownik czytać. Read. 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 Jeszcze raz. Read. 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 Eight. Present simple. Infinitive. Set. Set. Ustawiać. Past simple, druga kolumna. Set. Set. Past participle, trzecia kolumna. Set. Set. Czasownik ustawiać, wszystko razem. Set. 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 Jeszcze raz. Set. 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 Nine. Present simple infinitive. Spread. Spread. Past simple, druga kolumna. Spread. Spread. Past participle, trzecia kolumna. Spread. Spread. Czasownik rozprzestrzeniać, smarować. Powtarzaj za mną. Spread.
spread, spread, łatwo, prawda? Jeszcze raz, spread, spread, spread. Podsumowanie. Czasownik kosztować. Proszę powtarzaj za mną. Cost. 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 Jeszcze raz. Cost. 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 Czasownik kroić, ciąć, cut, cut, cut. Jeszcze raz. Cut, cut, cut. Czasownik uderzyć, powtarzaj za mną. Hit. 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 Jeszcze raz. Hit. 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 Czasownik ranić. Hurt. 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 Jeszcze raz. Hurt, hurt, hurt. Czasownik pozwolić, wszystko razem. Powtarzaj za mną. Let, let, let. Jeszcze raz. Let, let, let. Wszystko tak samo. Czasownik kłaść, położyć. Put. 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 Jeszcze raz. Put. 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 Wszystko razem, powtarzaj za mną. Czasownik czytać. Read. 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 Jeszcze raz. Read. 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 Czasownik ustawiać, wszystko razem. Set. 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 Jeszcze raz. Set. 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 Czasownik rozprzestrzeniać. Smarować. Powtarzaj za mną. Spread. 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 Łatwo, prawda? Jeszcze raz. Spread. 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 Przykłady użycia czasowników nieregularnych we wszystkich trzech formach. Czasownik kosztować. Proszę powtarzaj za mną. Cost. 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 Jeszcze raz. Cost. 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 Pierwsza forma, przykłady. How much does it cost? Ile to kosztuje? This affair may cost you your career. Ten romans
może cię kosztować karierę. Past simple, druga kolumna, przykłady. It cost a lot, but it was worth its price. Kosztowało dużo, ale było warte swojej ceny. A new guitar cost too much. I couldn't afford one. Nowa gitara kosztowała zbyt dużo. Nie było mnie na nią stać. Past participle, trzecia kolumna, przykłady. It has already cost me too much time. To mnie już kosztowało zbyt wiele czasu. We cancelled the trip to India because it would have cost us a fortune. Odwołaliśmy wycieczkę do Indii, bo kosztowałaby nas fortunę. Czasownik kroić, ciąć, cut, cut, cut. Jeszcze raz. Cut, cut, cut. Pierwsza forma, przykłady. You need a better knife to cut bread. Do krojenia chleba potrzebny jest lepszy nóż. Cut it into three pieces. Potnij to na trzy kawałki. Past participle, druga kolumna, przykłady. I stepped on some broken glass and cut my foot. Nadepnęłam na stłuczone szkło i skaleczyłam sobie stopę. The cook cut the fish in half. Kucharz przeciął rybę na pół. Past participle, trzecia kolumna, przykład. Ouch, I have cut my finger. Au, skaleczyłem sobie palec. Czasownik uderzyć, powtarzaj za mną. Hit, hit, hit. Jeszcze raz. Hit, hit, hit. Pierwsza kolumna, przykłady. Whenever I meet Sheila, it hits me how well she copes on her own. Zawsze jak spotykam się z Sheilą, uderza mnie to, jak dobrze sama sobie radzi. Come on, hit me. No dalej, uderz mnie. Past simple, druga kolumna, przykład. When he started laughing, I lost my temper and hit him on the head. Kiedy zaczął się śmiać, straciłem panowanie nad sobą i uderzyłam go w głowę. Past participle, trzecia kolumna, przykład. I have never hit anyone. I have never hit anyone. Nigdy nikogo nie uderzyłem. Uderzyłam. Czasownik ranić. Hurt. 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 Jeszcze raz. Hurt. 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 Pierwsza forma, przykłady. She hurts me when she says such things about my family. She hurts me when she says
such things about my family. Ona mnie rani, gdy mówi takie rzeczy o mojej rodzinie. Does it hurt when you move your arm? Does it hurt when you move your arm? Czy boli cię, gdy ruszasz ramieniem? Past simple, druga kolumna, przykład. You hurt my feelings when you called me a liar. You hurt my feelings when you called me a liar. Zraniłaś moje uczucia, gdy nazwałaś mnie kłamcą. Past participle, trzecia kolumna, przykład. I have never hurt anyone. I have never hurt anyone. Nigdy nikogo nie zraniłam. Czasownik pozwolić, wszystko razem. Powtarzaj za mną. Let. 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 Jeszcze raz. Let. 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 Wszystko tak samo. Pierwsza forma, przykłady. My mom lets me go to parties every second Saturday. Mama pozwala mi chodzić na imprezy co drugą sobotę. The Smiths don't let the children play with ours. The Smiths don't let the children play with ours. Państwo Smith nie pozwalają swoim dzieciom bawić się z naszymi. Past simple, druga kolumna. Przykłady. Who let you use this camera? It's mine. Kto pozwolił ci korzystać z tego aparatu? Jest mój. My neighbors let me stay in their seaside cottage last summer. Sąsiedzi pozwolili mi w zeszłym roku zatrzymać się w ich domku nad morzem. Past participle, trzecia kolumna. Przykład. John has never let me call him while he's at work. John nigdy nie pozwolił mi dzwonić do niego, kiedy jest w pracy. Czasownik kłaść, położyć. Put. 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 Jeszcze raz. Put. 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 Pierwsza forma, przykłady. I always put the keys on the table when I come back home. Zawsze kładę klucze na stole, kiedy wracam do domu. When my younger brother borrows something from me, he never puts it back. Kiedy mój młodszy brat pożycza coś ode mnie, nigdy nie odkłada tego na miejsce. Past simple, druga kolumna, przykłady. Which of you put this rubbish in my bag? Który z was włożył mi do torby te śmieci? When the children weren't looking, the mother put all the presents under the Christmas tree. Kiedy dzieci nie patrzyły, ich mama położyła wszystkie prezenty pod choinką. Past participle, trzecia kolumna, przykład. The man over there has just put a strange bag in the bin. We'd better call the police.
tamten mężczyzna właśnie włożył jakąś dziwną torbę do kosza na śmieci. Lepiej zadzwońmy na policję. Wszystko razem powtarzaj za mną. Czasownik czytać. Read. Red. Red. Jeszcze raz. Read. Red. Red. Pierwsza forma, przykłady. Katie reads a lot for a 10-year-old. Katie dużo czyta, jak na dziesięciolatkę. I only read women's magazines. Czytam tylko kobiece pisma. Past simple, druga kolumna, przykład. Sue got furious when she read my comment under her photo. Sue wściekła się, kiedy przeczytała mój komentarz pod swoim zdjęciem. Past participle, trzecia kolumna, przykład. Can I keep you book till next week? I haven't read it yet. Mogę zatrzymać twoją książkę do przyszłego tygodnia. Jeszcze jej nie przeczytałem. Przeczytałam. Czasownik ustawiać, wszystko razem. Set. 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 Jeszcze raz. Set. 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 Pierwsza forma, przykłady. The jeweler then sets the stone in the ring. Następnie jubiler umieszcza kamień w pierścieniu. Our school sets very high standards of teaching. Nasza szkoła wyznacza wysokie standardy nauczania. Past simple, druga kolumna. Przykłady. We set the sails and the ship moved gently down the river. Postawiliśmy żagle i statek posuwał się delikatnie w dół rzeki. The workers set the post in the ground. Robotnicy osadzili słup w ziemi. Past participle, trzecia kolumna, przykład. The sun has already set. Let's go back. The sun has already set. Let's go back. Słońce już zaszło. Wracajmy. Czasownik rozprzestrzeniać, smarować. Powtarzaj za mną. Spread. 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 Łatwo, prawda? Jeszcze raz. Spread. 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 Pierwsza forma, przykład. Information spreads very quickly nowadays. Information spreads very quickly nowadays. W dzisiejszych czasach informacje rozchodzą się bardzo szybko. Past simple, druga kolumna, przykład. Maggie spread the map out on her lap. Maggie spread the map out on her lap. Maggie rozpostarła mapę na kolanach. Past participle, trzecia kolumna, przykład. The news about his promotion hasn't spread yet. The news about his promotion
hasn't spread yet. Wiadomość o jego awansie jeszcze się nie rozniosła. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.